Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penjelasan 7 proses perjalanan nafsu, mulai dari nafsu amarah, lawamah, mulhamah, mutmainah, radiyah, mardiyah, dan kamaliyah. Syarat pensucian hati yang pertama adalah taubat secara zahir dan batin. Taubat zahir berkaitan dengan perkataan, perbuatan, perasaan, menghindarkan diri daripada melakukan dosa dan memperbanyakkan kebaikan. Taubat batin berkaitan dengan rohani, mengembalikan rohani kepada tahap kesucian yang asli. Perkaitan rohani dengan jasad dan dunia melahirkan tenaga yang mengheret rohani lari daripada kedudukannya yang asli. Tenaga negatif itu muncul daripada nafsu. Nafsu yang asalnya bersifat baik sudah dikuasai oleh sifat-sifat buruk. Nafsu yang pada asalnya menghadap Tuhan telah berpaling menghadap kepada yang selain Tuhan. Penumpuan taubat batin adalah membawa nafsu kepada haluannya yang asal, yang menghalang kepada Tuhan. Rantai yang mengheret nafsu ke arah yang salah mesti diputuskan. Daerah-daerah nafsu perlu difahami bagi memudahkan tugas membawanya kepada arah dan matlamat yang benar. Sebelum nafsu sampai kepada arah yang benar ada 3 daerah nafsu perlu ditempuhi. 3 daerah tersebut adalah amarah, lawamah, dan mulhamah. Rantai yang mengikat nafsu dalam daerah nafsu amarah adalah yang paling kasar dan paling kuat. Pengikat nafsu dalam daerah ini adalah sifat-sifat keji seperti sombong, ujub, riya, dan sama'ah. Sifat-sifat tersebut membuat manusia merasakan dirinya lebih baik, lebih mulia, dan lebih cerdik daripada orang lain. Dia suka menunjuk-nunjuk, suka dipuji, dan suka namanya menjadi terkenal. Dalam daerah ini tidak ada nilai-nilai murni kemanusiaan dan tidak ada peraturan. Orang yang berada dalam daerah ini sangat tak makan harta dan tidak peduli dari sumber mana harta itu diperolehinya. Apabila memperolehi harta, dia menjadi bakhil. Nafsu yang berada dalam daerah amarah ini juga kuat berdengki, berdendam, dan sanggup berbuat khianat. Selain itu, nafsu amarah bertabiat suka berangan-angan. Dia merasakan apa yang dia angankan akan diperolehinya, walaupun dia tidak ada kemampuan untuk berbuat demikian. Orang yang dibungkus oleh nafsu amarah suka menggunakan 2 cara penilaian. Bagi dirinya digunakan cara positif, dan untuk orang lain digunakan cara negatif. Dia mengatakan orang lain mengumpat, tetapi bagi dirinya berbuat perkara yang serupa dikatakan mengatakan yang benar. Orang lain dikatakan berdengki, tetapi buat dirinya dikatakan mempertahankan yang hak. Orang lain dikatakan bakhil, tetapi buat dirinya dikatakan berjimat cermat. Sikap yang demikianlah
membuatkan tertutup pandangannya daripada melihat kepada keburukan, kejahatan, dan kecacatan yang ada dengan dirinya. Dia dikuasai oleh perasaan bahwa dialah manusia yang paling tahu dan paling sempurna. Dia merasakan surga adalah haknya sekalipun dia tidak melakukan kebaikan. Perasaan yang demikian muncul karena sifat amarah tidak menghalang seseorang menggunakan ilmu yang bersangkutan dengan kehidupan dunia. Hanya menutup ilmu tentang Tuhan dan akhirat. Kemampuan menggunakan ilmu dunia membuatkan ahli nafsu amarah boleh berjaya dalam kehidupan, boleh menjadi cendekiawan dan pemimpin masyarakat. Dia juga boleh mempelajari ilmu agama dan menjadi alim dalam bidang tersebut. Tetapi ilmu tidak berdaya menyelamatkannya karena dia taksub dengan ilmunya. Dia menjadi marah jika mengetahui orang ramai berguru dengan orang alim yang lain. Dia suka mengeluarkan kenyataan yang merendahkan ilmu orang lain. Dia merasakan dirinya adalah ahli agama yang sempurna, ahli surga yang tidak akan dihisab, sudah mencapai maqam ma'rifat, sementara orang lain tidak sempurna, ahli neraka dan tidak berma'rifat. Tarekat tasawuf mengajarkan manusia supaya membina kekuatan dalam berjihad, menentang sifat nafsu amarah, dan membebaskan diri daripada ikatan rantainya. Kekuatan dalaman diperolehi dengan cara mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala sebanyak mungkin. Pada peringkat permulaan, ingatan kepada Allah dilakukan dengan paksaan dan hanya berlaku secara luar saja. Tetapi dengan mengulangi nama-nama Tuhan, menyebutkannya kuat-kuat, akan menambahkan kesadaran terhadapnya. Ingatan kepada Tuhan yang dilakukan secara berterusan akhirnya akan masuk ke dalam hati. Ketika itu, ingatan kepada Tuhan dilakukan dalam hati, tidak perlu lagi menyebutkannya kuat-kuat. Ucapan dan ingatan kepada nama-nama Tuhan membuat hati menjadi jaga dari tidur dan sadar dari kelalaian. Hati mendapat kekuatan untuk berperang dengan tentara amarah. Berlakulah peperangan di antara yang baik dengan yang jahat. Perjuangan ini berlaku di dalam daerah nafsu lawamah. Senjata tentara lawamah adalah taat kepada peraturan syariat, rajin beribadah, dan mensibukkan lidah dan hati berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hati yang sudah jaga daripada tidur mampu berfungsi sebagai juru nasihat kepada diri sendiri. Bila terjadi kesalahan dosa, akan berdetiklah peringatan di dalam hati, dan orang yang berkenaan menjadi menyesal dan bertaubat. Bila hati bertambah kuat, juru nasihat dalam diri juga menjadi kuat. Dia akan menarik dirinya lari daripada dosa sebelum dosa dilakukan. Namun walaupun begitu, ketika berada dalam daerah lawamah, seseorang itu masih lagi terlanjur melakukan dosa sekalipun dia berusaha mencegahnya. Ini karena sebagian daripada rantai-rantai amarah belum lagi putus daripada daerah lawamah. Rantai tersebut adalah ujub, riya, dan sama'ah. Sifat kebaikan yang muncul dalam daerah lawamah adalah mengakui kesalahan diri sendiri,
menyesal dan bertaubat. Orang yang berada dalam daerah lawamah gemar bertafakur, merenung sesuatu dan mengaitkannya dengan kudrat dan iradat Tuhan. Ingatannya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala sekali-kali masuk ke dalam hati dan menerbitkan rasa kemanisan berzikir. Zikir yang telah masuk ke dalam hati menguatkan dan melembutkan hati itu, kuat dalam melawan yang salah dan lembut dalam penyesalan terhadap kesalahan sendiri. Ahli nafsu lawamah banyak menangis apabila teringat dosa-dosanya yang lalu. Dia juga mudah menangis ketika beribadah. Suasana hati yang menguasai ahli lawamah ini adalah takutkan Allah. Perhatiannya lebih tertuju kepada akhirat dan surga daripada nikmat keduniaan. Satu sikap yang agak ketara muncul pada ahli lawamah adalah dia bukan saja mengkritik kesalahan dirinya, malah dia juga mengkritik kesalahan orang lain. Ini berlaku karena dia selalu memerhatikan kesalahan dirinya dan kesalahan orang lain. Di dalam memerhatikan kesalahan diri, dia melihat kesungguhannya bekerja menghapuskan kesalahan. Dia melihat dirinya yang bertaubat dan memohon keampunan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam memerhatikan kesalahan orang lain, dia tidak melihat mereka berbuat demikian. Perhatian yang demikian membuatnya merasakan dirinya lebih baik daripada orang lain. Semakin jauh seseorang itu memasuki daerah lawamah, semakin kurang pengaruh amarah pada dirinya. Apabila sampai kepada satu peringkat, rantai amarah putus daripadanya dan dia masuk ke dalam daerah nafsu mulhamah. Nafsu mulhamah adalah nafsu yang sudah bersih daripada kekotoran. Bila kekotoran tidak ada pada hati, pikiran kotor tidak datang lagi, dan mengambil alih tempatnya adalah ilham bersih yang datang dari alam tinggi. Cermin hatinya yang kerap menghadap kepada alam tinggi membuatnya sering lupa kepada alam rendah. Dia menjadi tidak berminat dengan harta, merasa cukup dengan apa yang ada, dan tidak merasa sayang untuk menolong orang lain dengan harta yang ada padanya. Dia juga melakukan taubat yang sungguh-sungguh dan tidak kembali lagi kepada kejahatan yang pernah dilakukannya. Dia memiliki kesabaran yang kuat dalam menghadapi bala bencana. Dia kuat berserah diri kepada Tuhan. Dia menghadap kepada Tuhan dengan rasa merendah diri dan berhajat kepadanya. Sifat merendah diri yang sudah lahir dalam hatinya membuatnya tidak lagi mengkritik orang ramai sembarangan, seperti yang dilakukannya ketika dalam daerah lawamah dahulu. Dia lebih memandang orang ramai dengan pandangan simpati, bukan mengutuk. Zikirnya sudah boleh masuk ke dalam hati yang lebih dalam dan lebih seni, menguatkan rasa pergantungan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Keikhlasannya, ahli mulhamah ini sudah bertambah kuat. Dia melakukan kebaikan bukan lagi karena takutkan Allah, tetapi semata-mata karena Allah atau karena mau mendapatkan keriduannya. Orang yang sudah berada pada tahap ini akan terus mentaati Allah Subhanahu wa ta'ala, sekalipun Tuhan tidak menjadikan surga dan neraka. Matlamatnya adalah
Allah Subhanahu wa ta'ala semata-mata. Keyakinannya kepada Allah sangat mendalam. Sebab itu dia kuat melakukan tazrid, yaitu menyerahkan urusannya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala saja, tidak kepada makhluk. Daerah mulhamah merupakan peringkat terakhir pekerjaan membawa haluan nafsu ke arah yang betul. Dia adalah sempadan terakhir bagi nafsu yang mendatang, yang menumpang nafsu asli yang suci. Oleh karena dia masih berada dalam daerah nafsu yang mendatang, dia masih berkemungkinan diheret semula kepada daerah nafsu yang lebih rendah. Oleh sebab itu, kesungguhan beribadah dan kekuatan iman diperlukan agar rantai dari daerah nafsu yang lebih rendah tidak kembali menyambar dan mengikatnya. Apabila seseorang itu keluar sepenuhnya daripada daerah nafsu yang mendatang dan masuk sepenuhnya ke dalam daerah nafsu yang asli, dan haluan nafsunya sudah berada pada arah yang benar, dia akan masuk ke dalam daerah nafsu mutmainah. Dia telah kembali kepada tahap yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagaimana bunyi firman Allah di dalam Al-Quran yang artinya, wahai nafsu mutmainah, kembalilah kepada Tuhan engkau dalam keadaan meridhoi olehnya, dan masuklah engkau ke dalam golongan hamba-hambaku, dan masuklah engkau ke dalam surgaku. Al-Quran Surat Al-Fajr ayat 27 sampai 30. Jiwa mutmainah hanya tenang dan tenteram di dalam melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Perbuatan zahirnya dan kelakuan hatinya semata-mata dalam melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia menyayangi makhluk Tuhan, suka bersedekah, tidak menyimpan harta, ridho dengan ketentuan Allah Subhanahu wa ta'ala, dan bertawakal kepadanya dalam segala perkara. Dia hidup di atas landasan takwa, kuat beribadah dan mensyukuri segala pemberian Tuhan. Dia sudah melepasi makam sabar dan masuk kepada makam ridho, maka tidak ada lagi yang menekan jiwanya. Cahaya ketenangan muncul pada wajahnya. Dia sudah dapat mengalami hadrat nama-nama Tuhan. Kesadaran dan ingatan terhadap nama-nama Tuhan mendatangkan kenikmatan dan kelezatan pada hatinya. Kehampirannya dengan Tuhan membuatnya merasakan dirinya senantiasa bersama-samanya. Maka tidak ada apalagi yang menakutkan dan mendukacitakannya. Daerah mutmainah ini dinamakan daerah kewalian peringkat permulaan atau wali kecil. Manusia rohani memiliki sifat-sifat yang asli. Manusia zahir memperolehi sifat melalui percantuman dengan manusia rohani. Sifat yang muncul pada manusia zahir dinamakan sifat kemanusiaan. Apabila seseorang meninggalkan daerah-daerah ammarah, lawamah, dan mulhamah, masuk ke dalam daerah mutmainah, bermakna dia meninggalkan daerah sifat kemanusiaan dan masuk kepada sifat rohani. Kelenyapan sifat kemanusiaan dinamakan kefanaan. Bertambah kuat sifat rohani menguasainya, bertambah kuat kefanaan yang dialaminya.
tertanggalnya sifat kemanusiaan, dan pada masa yang sama mengalami suasana hadrat ilahi, menyebabkan orang yang berkenaan menafikan perbuatan manusia dan menyandarkannya kepada perbuatan Tuhan. Orang yang dalam keadaan demikian menyaksikan hadrat Tuhan memerintah sekalian alam maya ini. Oleh sebab itu, dia menyerah bulat-bulat kepada pentadbiran Tuhan. Dalam daerah mutmainah, hadrat Tuhan yang dialami oleh hati menyata sebagai nama-namanya yang banyak. Setelah dia masuk kepada daerah yang lebih mendalam, hatinya mengalami keadaan di mana hadrat nama-nama yang kelihatan banyak itu sebenarnya adalah hadrat yang satu, yang berkuasa menentukan segala perkara. Tidak ada yang lain memiliki kuasa. Daerah ini dinamakan nafsu radiyah. Suasana hati ahli nafsu radiyah adalah sangat teguh meridhoi apa saja takdir Tuhan. Baginya, bala dan nikmat adalah sama saja, sama-sama takdir Tuhan. Orang radiyah sangat kuat merasai kehadiran kuasa gaib mengawal segala kelakuan dan tindak tanduknya. Perbuatan yang keluar dari dirinya berlaku secara spontan, tanpa dia campur tangan sedikit pun. Keadaannya samalah seperti keadaan orang yang melihat dirinya di dalam mimpi. Dia tidak ikut campur tangan dalam kelakuan dirinya yang di dalam mimpi itu. Dirinya yang di dalam mimpi melakukan sesuatu tanpa berpikir dan merancang, tidak terikat dengan dirinya yang di luar mimpi. Apabila diri yang di dalam mimpi itu menjadi sangat kuat, diri yang di luar merasakan dialah yang khayalan, dan diri yang di dalam mimpi itulah diri yang sebenarnya. Pengalaman seperti inilah yang menyebabkan orang radiyah menafikan kewujudan dirinya dan diisbatkan kepada kewujudan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kelakuan orang radiyah tidak lagi terpengaruh kepada pikiran, perasaan, dan hukum logik. Tutur katanya berbunga-bunga, sukar dimengerti oleh orang lain. Dia kadang-kadang mengeluarkan perkataan yang menyinggung perasaan orang lain. Biasa juga terjadi, dia mengeluarkan ucapan yang pada zahirnya menyalahi syariat. Dia tidak lagi menghiraukan peraturan masyarakat. Tingkah lakunya boleh menyebabkan orang banyak menyangkanya sudah gila. Apa yang nyata pada hatinya adalah segala perkara datangnya dari Tuhan. Dia mengembalikan segala perkara kepada Tuhan. Apa juga kebolehan dan kekeramatan yang diperolehinya disandarkan kepada Tuhan. Orang radiyah mengalami rasa kegilaan kepada Allah pada tahap paling tinggi. Suasana hatinya diistilahkan sebagai dalam Allah, dia fana dalam lautan takdir. Setelah sampai pada puncak, derajat kefanaan mulai menurun. Peringkat kefanaan menurun ini dinamakan nafsu mardiyah. Dalam proses menaik sehingga ke radiyah, seseorang itu terpisah daripada sifat kemanusiaan dan kewujudan alam maya. Apabila sampai kepada daerah mardiyah, dia kembali melihat kepada apa yang terpisah daripadanya sewaktu menaik dahulu. Dia sudah boleh melihat sifat kemanusiaan yang menumpang wujud rohani, dan sudah merasakan memiliki keupayaan
untuk menggunakan sifat dan bakat tersebut. Bila sifat kemanusiaan sudah kembali, dia kembali menyaksikan kewujudan alam maya dan makhluk di sekelilingnya. Ketika masih hampir dengan daerah radia, walaupun dia sudah berada dalam daerah mardia, kesan kefanaan belum terhapus sepenuhnya dari hatinya. Penyaksiannya terhadap makhluk tidak menetap. Kadang-kadang penyaksiannya melampaui makhluk. Kemudian makhluk datang kembali kepada pandangannya. Begitulah keadaannya, sehingga dia sampai kepada penetapan nafsu mardia, di mana pandangannya tidak terbalik lagi. Dirinya, sifat dan bakatnya dan makhluk sekaliannya menjadi tetap dalam kesadarannya. Dia masuk ke dalam suasana yang diistilahkan sebagai baqa atau kekal dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam suasana tersebut, hatinya kekal dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, walaupun zahirnya bercampur dengan orang ramai. Walaupun dia sudah boleh bergaul dengan orang banyak, tetapi dia lebih suka bersendirian dan tidak mau berbicara atau melakukan sesuatu yang sia-sia. Dia sudah boleh mengatur kehidupan hariannya. Ucapan yang menyalahi syariat tidak keluar lagi dari mulutnya. Dalam daerah mardia, seseorang itu mendapat kesadaran sepenuhnya tentang keaslian rohaninya. Perjalanan kerohanian bukanlah perjalanan dari satu tempat ke tempat yang lain. Dia merupakan perubahan kesadaran mengenai hakikat dirinya, sehinggalah dia memperolehi kesadaran sepenuhnya tentang keaslian dirinya. Dalam melalui proses perubahan kesadaran itu, dia mendapat pengetahuan tentang Tuhan. Dia juga memperolehi kesadaran mengenai roh yang paling latif, yang dipakaikan dengan tubuh badan yang nyata. Orang mardiyah yakin bahwa dia diciptakan untuk sesuatu tujuan yang khusus, tetapi dia belum menerima amanah untuk memikul tugas berkenaan. Oleh sebab itu, keadaannya adalah umpama orang yang sedang menunggu kendaraan di stasiun. Sementara kendaraan yang akan membawanya pergi ke tempat yang khusus sampai dia melakukan sesuatu pekerjaan secara ala kadar saja. Dia melakukan sesuatu dengan persediaan untuk meninggalkannya. Apabila datang perintah untuk pergi ke satu tempat yang muktamad kelak, suasana hati yang beginilah membuatkan orang mardiyah kembali kepada kehidupan dunianya tanpa sesuatu matlamat yang jelas. Sebenarnya, kesan kefanaan yang sangat kuat pada peringkat radiyah masih menguasai hatinya. Kesan tersebut membuatnya masih menanti-nantikan sesuatu yang dia sendiri tidak pasti. Masih ada tarik-menarik di dalam hatinya di antara kesadaran kerohanian yang diperolehinya dengan kesadaran kemanusiaan yang dikembalikan kepadanya. Dia adalah umpama seorang yang keberatan untuk memasuki rumahnya yang telah lama ditinggalkannya, dan rumah itu gelap gulita. Dia akan terus berkeadaan demikian sehinggalah dia menyadari bahwa dirinya sudah ada cahaya yang mampu menerangi rumah gelap tersebut. Apabila dia telah menerima rumahnya dengan sepenuh jiwa raga,
dan dia memasuki rumah itu, akan memancarlah di dalamnya cahaya yang terang bendera. Dia mulai bekerja di dalam rumah tersebut. Keadaannya seumpama Adam alaihi salam yang ridho dengan bumi ini menjadi tempat kediamannya, tempat kematiannya, dan tempat dibangkitkannya. Rohani yang terang bendera telah menerima jasad yang gelap gulita, maka sempurnalah kejadian insan. Nabi Adam alaihissalam telah menerima bumi sebagai tempat kediamannya, maka sempurnalah tujuan penciptaan Nabi Adam alaihissalam. Orang kerohanian melalui berbagai peringkat kerohanian. Apabila rohaninya menerima jasadnya, sempurnalah kejadiannya. Apabila dirinya yaitu rohani yang berkamil dengan jasad menerima penghidupan di dalam dunia, sempurnalah perjalanannya. Tidak ada lagi yang dinanti-nantikannya, dan tidak ada perintah lagi yang ditunggunya. Dunia inilah daerah kekhalifahannya, dan Al-Quran itulah perintah yang sudah siap dilaksanakannya. Orang kerohanian masuk ke dalam daerah nafsu kamaliyah atau kesempurnaan nafsu dengan doa. Dan katakanlah, wahai Tuhanku, masukkan daku dengan kemasukan yang baik, dan keluarkan daku dengan keluaran yang baik, dan jadikanlah untukku langsung dari Engkau satu kekuasaan yang menolong. Dan katakanlah, telah datang kebenaran dan telah lenyap kebatilan. Sesungguhnya yang batil itu pastilah dilenyapkan. Al-Quran Surat Al-Isra ayat 80 sampai 81. Orang kerohanian yang telah kembali kepada keaslian rohaninya, kemudian dihantar semula ke tempat dia bermula, yaitu kehidupan dunia. Dipeliharalah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala daripada rusakan oleh kehidupan dunia. Dia kembali kepada kesadaran kemanusiaan dan kehidupan dunia sebagai nafsu mutmainah, nafsu yang paling sempurna dan sesuai untuk kehidupan di bumi. Bumi yang menjadi tempat kembalinya itu adalah seumpama bumi yang diciptakan semula oleh Tuhan setelah berlaku kiamat, sebagaimana bunyi firman Allah di dalam Al-Quran yang artinya, yaitu pada hari ketika bumi diganti dengan bumi yang lain, dan demikian pula langit, dan mereka manusia berkumpul di padang mahsyar menghadap Allah yang Maha Esa, Maha Perkasa. Dan pada hari itu engkau akan melihat orang yang berdosa bersama-sama diikat dengan belenggu. Al-Quran Surat Ibrahim ayat 48 dan 49. Manusia pilihan yang diturunkan kepada penghidupan dunia setelah dinaikkan kepada tempat asalnya merupakan khalifah Tuhan yang bertugas memakmurkan bumi dan melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Golongan yang tidak mengerti akan mencoba untuk mengganggu pekerjaan mereka, tetapi pertolongan dari Tuhan membelenggu musuh mereka, hingga kan dunia ini tidak lagi berupaya mencederakan mereka. Setelah tugas mereka di bumi sempurna, mereka akan kembali kepada Tuhan dalam keadaan meridhoi. Para khalifah Tuhan diperkuatkan dengan pertolongan yang langsung daripadanya, sebagaimana bunyi firman-Nya di dalam Al-Quran yang artinya, Dialah yang maha tinggi derajatnya, yang mempunyai arsy, yang mengutus Jibril dengan membawa perintahnya kepada sesiapa yang dikehendakinya. Al-Quran Surat Mu'min ayat 15.
Dan kami telah perkuatkan dia Isa dengan Roh Kudus. Al-Quran Surat Al-Baqarah ayat 87. Khalifah Tuhan berkecimpung dalam kehidupan masyarakat sebagaimana anggota masyarakat yang lain. Kerja utama mereka adalah membimbing manusia ke jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Di samping itu, mereka menjalankan kewajiban terhadap diri dan keluarga. Mereka melakukan pekerjaan karena mentaati Allah Subhanahu wa ta'ala. Khidmat mereka kepada masyarakat adalah khidmat mereka kepada Tuhan. Kasih mereka kepada Tuhan disebarkan kepada makhluk Tuhan. Ketaatan mereka kepada Tuhan ditunjukkan dengan memberi bantuan kepada makhluk Tuhan. Mereka adalah wakil Tuhan yang bertugas hal ihwal makhluk Tuhan. Itulah pekerjaan Adam alaihissalam dan keturunannya yang dipilih dari masa ke masa untuk meneruskan pekerjaan tersebut. Daerah-daerah nafsu merupakan stasiun kerohanian di sepanjang perjalanan. Stasiun kerohanian tidak seharusnya dipandang sebagai makam ketinggian dan kemuliaan. Tuhan tidak melihat kepada stasiun kerohanian, tetapi Dia melihat kepada takwa. Takwa yang sebenarnya hanya boleh disempurnakan dalam kehidupan dunia, di tengah-tengah masyarakat, bukan dalam kerohanian yang memisahkan seseorang dengan orang banyak. Manusia yang paling mulia, yaitu Nabi Muhammad SAW, sangat aktif dalam kegiatan masyarakat dan kehidupan harian. Selain daripada mengajarkan perjalanan kerohanian melalui daerah-daerah nafsu, tarekat tasawuf juga mengajarkan perkembangan kesadaran kerohanian melalui berbagai peringkat kebatinan. Suasana kebatinan itu dinamakan latifah rabbaniyah, yaitu unsur seni yang gaib, yang termaksud dalam urusan Tuhan yang tidak mampu dipikirkan.